Я АллахӀ, Къуръанцаний, суннатцаний шена хьехар деш да хиларал а доккха ирс дуй хӀокху дуьнен чохь? Цул а хаза хӀун ду те хӀокху дуьнен чохь? ХӀай шен хьомийниг, хӀай шена дукха везаш верг, АллахӀан муьтӀахь хилалахьний, хьайн деций-ненций дика хилалахьний, хьайн накъосташна тешаме доттагӀа а хилий, ямарт ца хуьлуш чекхвалалахьний, бакъдерг дийцалахьний, харцдерг ма дийцалахьний, хӀокху ислам динехь шена хӀотто бух боцучул Ӏамал ярех ларлолахьний. СубхьаналлахӀ, цул дехьа хӀун ирс лоьхур ду ахь? Лукъманул Хьаким. Лукъманул Хьаким шен кӀанте дина долу хьехаре хьовсийша, Къуръан чохь боху иза АллахӀ Дала: «يا بني», хӀай шен кӀант, «لا تشرك بالله», АллахӀаца ширк ма делахьний, накъост ма велахьний АллахӀацаний, «إن الشرك لظلم عظيم», баккъалла а и ширк доккха хин долу зулам ду хьуна. И ширк доккха хин долу зулам ду хьуна аьлча, и ширк хӀун ду хьажа? ТӀаьхьавала, Ӏелам.